Madumi. Ganito talaga park dito. Halika na. Easy, halika dito sa daddy. Halika na, baby. Love ka ni daddy. Bilis, baby. Baby, miss ka na ni daddy. Kiss mo naman si daddy, baby. Muha mo si daddy mo. Dad. Opo. Go to Lola. Ang bilis, slowly lang. Easy, parang di ka naka-violet. Halika. Oops. Parang lasing ka, Easy. Ox, wag kayo dyan, baka bumaksak bigla yan. Luma-luma na yan eh. Tingnan mo nga, oh. Bigla na lang babaksak yan. Uy, yung slipper ko. Oxy naman. Gagayahin ka tuloy kapatid mo. Yung si Dana. Sabi tingnan mo si Dana. Opo nga eh. Babaksak pa. Babaksak to? Dance nga, Keng, dance. Teach me how to doggy. Teach me how to doggy. Ang arte. Ingi ka kay Lola, ingi. Paano ingi? Taas ka na. Ingi. Ayoko nga eh. Taas ka na. Madumi yan, Kuya Ox. Ang tigas ng ulo ni Oxy. Dance ka na lang, Kuya Ox. Teach me how to doggy. Kuya Ox. Pag di ka nag-dance, may pupo ka sa puwet. Teach me, ay meron. Ox. Meron ba? Isi, alaga nga dito, Isi. Ingi ka sa daddy, ingi. Paano ingi? Ingi ka daddy. Ingi. Oh, where's your ear? Ear. Where? Oh, flying kiss mo si daddy. Flying kiss mo daddy. Wow, very good. Oh, dance ulit, dance. Teach me how to doggy. Teach me how to doggy. Teach me how to doggy. Teach me how to... Ikot man, ikot. Ox, hold mo na siya, Ox. Malayo na.